Ngapain lu? Nungguin AA. A A E E. AA Baba. Sama Lu A A yang mana sih, gua bingung. Oh no, bocah kampung seberang. Eh, gua tanya, pacar lu tuh mandor mana? Camat mana? Gua rasa mah bukan camat itu, bukan mandor. Kalau nggak salah mandor kuburan. Bukan mandor, bukan camat, Baba, orang biasa. Ya kalau orang-orang lu gua tolak. Ini sawah. Tawa kecengengesan kalau orang tua bilangin. Calon mantu itu, Bang, nggak boleh begitu. Kalau gue setuju, kalau kagak, Emang Baba mau ayah jadi perawan tua? Lah kagak mau sih. Tapi kalau yang begitu-begitu gua mikir-mikir dulu. Udah, Baba tunggu aja, bentar lagi dateng AA. Iya, udah enak aja sate gua melu. Ah, Baba mah. Ntar. Datang demen Baba. Ntar dia mau datang ini. Iya. Langsung gua ambil air, gua siram bisa. Jangan, Ba. Jangan bikin anaknya malu apa, Ba? Ba, tuh dia, Ba, orangnya, Ba. AA udah dateng. Mana? Itu orangnya. Iya. Buset, udah kayak alangan peteng oleng. Ah, gua harus setuju. Sini, A. Masuk, A. Lu masuk gua pelantong, lihat aja. Dua lagi. Mana ya? Bismillahirrahmanirrahim, ah. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Assalamualaikum. Ya, Ini pacar lu? Ada duka. Eh, Pak Tarno, nggak main sulap hari ini. Apa Pak Tarno, Mbak? Eh, elah, elah. Duduk. Iya, Mbak. Baby jatuh. Iya, Mbak. Nah, Mbak. Ah, apa aja. Ah. Eh, Bentar. Aku ambil air minum dulu. Ya. Dulu apa, Ba? Ambil apa? Air. Ini, Mbak. Septi, Septi. Mau minta izin, Mbak. Jangan pakai. Minta izin apa lu? Mau jalan-jalan sama anak Bapak meneng. Jalan-jalan, lu mau nggak pantas naik motor. Naik perahu oleng. Nggak bisa, Mbak. Mau gimana, Mbak, kalau nggak bisa? Terbalik lelap mati lu. Ngomong-ngomong lu nih, habis ngisi acara ulang tahun di mana? Hah? Ulang tahun? Perasaan? Enggak, aku nggak ulang tahun, Mbak. Itu lu udah kayak pemain sulap. Septi, Nih, A, minumnya. Makasih, Neng. Pak, minum, Mbak. Minum udah. Pelan-pelan, A. Ya Allah. Pelan-pelan. Makanya pelan-pelan. Ya, elah, elah. Gak begitu. Haus amat sama kayak anak buaya. Eh, kalau bisa menjadi ginian. Gatok sumur lu mari. Baba. Ya, elah untung gua emak lu udah mati. Kalau atau malu bunting lagi numbras kayak dia. Amit gua. Udah cepetan lu bawa kemana kayak gua udah orang betahuan nyata. Boleh, Mbak? Hah? Boleh. Lu mah jangan kemana-mana. Ah, Bapak mau gimana sih? Di jalan sama dia. Iya. Apa kata dunia nanti? Jadi Emang apa boleh, sih, Mbak? Mbak? Aku ngajak Neng jalan, Mbak. Potongan lu kayak lu ini maksud gua. Mau ngajak anak gua jalan-jalan. Ya elah lo. Muka lu udah kayak cecap cuk, kayak cupang rawa. Eh, tapi lu gua izinin. Ya. Pergi sama Septi. Jangan lama-lama. Berapa lama, Pak? Pak? Boleh, Pak. Boleh, gue izinin. Gua nggak mau maluin anak. Ya nggak? Walaupun gua nggak setuju sama ini, Iya. tukang sulap. Tetap gue izinin. Cuman, lu ada cuman. Iya, Pak. Pulang anak gua pada baret, lu gua cakar muka lu. Ya. Tenang aja, Mbak. Jadi boleh, Pak? Ya udah gue izinin. Ih, makasih, Ya. Bang. Jangan lama-lama lu. Iya, Mbak. Makasih, Mbak. Ya. Makasih, Mbak. Salam. Ya udah jangan salaman, alergi gua sama lu. Ngapain pakai demen sama di demit sawah? Mana potongan cepat Tarno? Aduh, ampun, gue jadi begini dah. Tapi kalau sama orang suka, gue susah juga ya. Tapi gue mau kagak redo, kagak ikhlas di dunia akhirat. Kalau lu kawin sama dia, amit amit. Si Mamat kemana ya dari pagi pergi belum juga pulang. Mana belum nyusu tuh anak. Nah pulang juga tuh anak. Ditunggu-tungguin sama siapa itu dia ya? Assalamualaikum. Salam. Eh, anak gua pulang juga, Mamat. Iya. Ngajak cewek lagi. Iya, Nya. Ya iyalah, gua kata tadi anak gua udah gak mau cewek. Neng, ya. Nya, ini pacar Mamat. Udah duduk, duduk, Pacar duduk. Mamatnya. Ya, pakai punya pacar bisa nyari cewek juga ya anak emak ya. Iya, Nya. Yang mana cantik, bisa juga nyarinya. Nya. Nyalin, Nya. Ini Neng pacar Mamat. Ya, nggak pakai punya cewek, kenalan di mana lu, Tong? Nah, Nah, di pinggir sawah itu, Nya, waktu itu Mamat lagi mancing. Lagi mancing. Mancing. Dia datang bidadari, Mak. Neng, Mak. Kenalin, Mak. Pinter nyarinya mah. Siapa Neng namanya, Neng? Septinya. Gua tahu kenapa yang cewek. Ini agak anak kita memang begini. Kesamanya banget jadinya ya. Mat lah. Palat pelet aja. Jangan begitu, ada cewek malu. Ini Mamat suka. Mamat suka. Yaudah, nanti malamarin buat Mamat ya. Nya, nya. Mama udah pengen cucu. Tapi ngomong-ngomong, Mamat dan nyucu. Mamat dan nyucu. Udah Mama seduhin lo di dalam. Makanya Mama nyari-nyari Mamat. Mamat menyuci dulu. Ntar ya enak kalau lihat Neng. Ya udah ke dalam sana, tanya tungguin. Ya. Yang nungguin ya. Ya. Terus sono Ya, nyusu dulu ya. Iya, Nya. Dia mau nyusu dulu, Neng. Dia mah mau nyusu mulu, biasa nyusu Iya, dia Nya, mah. biarin biar Aa sehat. Emang Neng mau sama anaknya, sama si Mamat? Kalau emang mau mah nggak apa-apa, Nya mah setuju-setuju aja. Kalau emang dia suka mah, syukur ke dia berumah tangga. Iya, Nya, namanya ge perasaan. Gimana namanya kita udah saling cintanya, ntar ge dewasa sendiri, Aa. Udah kalau Neng suka sama anaknya mah ya, syukur Nya mah girang banget kalau Mamat punya ini. Nya mau masuk dulu ya. Ya bikin, anu Mama sudah bikin minuman. Alhamdulillah kayu masih banyak buat masak besok sore pagi cukup. Kalau nggak mau ogah masak di gas. Gini. Ya ilah ilah. Hidung gue nyangkut. Aduh, capek juga beresin kayu. Ngampak tenaga udah tua. Ah, boleh ngampak kemarin, malah kayu rambutan lagi bagus. Arangnya bagus kalau kayu rambutan mah. Berarti ngoceh kan ada apa, Bang? Abang ini nganuin kayu. Biasa Bang lagi nganuin kayu. Lumayan. Tahun 2020 masih ngurusin kayu bakar, Bang. 2020 kayak Bang. Emang saya mah masuk di gas takut. Kenapa emang takut? Bini saya mati gara-gara gas. Buset. Meleduk. Makanya sekarang masuk kayu biasa mah. Enak ngirit. Iya. Oh kan nasinya wangi, harun. Ngomong-ngomong abang ngapain? Ini saya lagi nyari dagangan, Bang. Dagangan apa? Cecek. Cecek boleh kalau ada, Bang. Capi habis, Bang, udah pada busuk. Bagian ah capi mah. Iya. Jadi orang mau gitu-gituan mah. Jadi nyari barang-barang bekas, Bang. Ada duit sobek, Mas ada, Mas. Hah? Mas ada, Mas. Ada di Tegal, Bang, pulang. Ya, bikin jauh baik itu mah. Ini kalau barang bekas ada beneran. Iya, boleh. Bekas saya di malam. Mau. Buset itu. Wah, licin itu, Bang. Licin. Iya, iya. Ngomong-ngomong, kita ngobrol di balik, masa duduk berdiri begini, Bang? Ya, boleh. Waduh, pantas banget. Iya, iya. Ayo. Ananda. Ngomong abang bisnis barang bekas. Barang bekas. Oh. Duit sobek boleh. Duit sobek boleh. Nggak boleh. Kalau mulut sobek mau nggak, Bang? Swing itu, Bang. Kita bercanda namanya temen ya. Iya, iya, Bang. Iya, nggak apa-apa kan? Jadi awet tua Iya, kelihatannya. muda. Masih biasa aja dah. Nama masih biasa Bang Roy nih. Udah dari dulu, Bang. Ini Dari dulu? Nggak bisa ganti. Udah ganti. Doyan cangklong. Hah? Doyan cangklong. Ini cangklong apa singkong bakar, Bang? Itu emplat. Tahu Bang empat? Apaan Bang emplat? Emplat itu. Kalau emplat bukan yang begini, Bang. Itu mengutik beca. Ya orang dulu ngomongannya unik ya, Bang ya. Ini ada lagi, Bang, nih kalau Ada mau lagi. nih. Tuh. Ini mah tulang nyamuk kali. Gede banget, Bang. Bukan beli lagi, Bang. Lah, Abang mah dagangannya apa aja ya? Ada minyak angin mau kalau mau. Ah, bener mah kelar cuma Abang mah benar. Maklar. Kita apa ke diborong kalau ada. Iya, Bang, Abang mah apa beda dagangannya, Bang, ya? Komplit, Bang. Iya. Bang. Nah, ini kebun segini luasnya nggak ada tanaman ini. Ini rencananya mah ini sama ini, Bang, macul. Iya. Sama tanamin singkong gak mau tumbuh. Terbalik kayak itu. Ah? Singkong terbalik. Ah, bener, tapi mah singkong saya tanamin kagak mau tumbuh. Lah, kalau terbalik itu lah enak, Bang. Lah, gila, kalau batangnya mau tumbuh, ini mah singkongnya. Boleh jadi kalau itu mah. Kena gue bohongin. Eta. Emang gua Bisa kalah. dah, Bang dah. Nah, itu ngelawan anak induk mana kalah. Punya anak perawan. Hah? Itu ada anak perawan saya mana cakep banget. Jadi begini, Bang. Iya, nggak apa. Saya punya ono ada ono perjaka. Abang punya anak perawan punya? Punya. Ono anak saya Septi, mana botok banget, Bang. Pacarannya sama Tarno. Tukang sulap. Ya ilah lo. Mana potongannya kayak bebegik sawah. Udah enak aja, Bang. Kalau Abang punya perjaka, ponakan boleh. Kawin sama anak saya sama setuju banget. Itu enakan tukang sulap, Bang. Itu aja daun bisa jadi duit. Kalau tukang sulap. Tapi ini saya punya ponakan ganteng banget nih, Bang, nih. Kalau Abang mau tuh, ada. Bener kata Abang kalau tukang sulap mah. Daun bisa jadi duit. Lah, kalau pacar anak saya, ya tangannya dipotong. Jelas. Alhamdulillah, Bang. Kagak nyambung bisa. Itu elah elah. Tukang sulap kelewatan Tarno ponakannya. Eh, lah udah enak aja, Bang. Mana sini ada tompel. Orang-orang mah tilaler. Dia mau bukan tilaler, tilotok. Ya udah, nanti kalau emang ini mah saya kenalin ntar ponakan saya itu. Ganteng banget. Ya, saya emang gak menang gantengnya. Mas Yang saya, penting punya pekerjaan. Mas saya juga belum kenal sama anak Abang. Lah, bagaimana sih? Iya, saya kan nanyain tadi. Nah. Punya apa kagak, kan ternyata punya. Lah, saya ada Abang belum pernah lihat? Belum pisan. Wah, nanti kapan-kapan datang kan tuh main. Rumah no rumah saya no. Ya. Sekarang lagi jalan-jalan dia. Sama tukang sulap. Itu cakung jangan pegang memang. Nah, iya, Bang. Bayar. Lupa Bang. ini. Ya, makasih ya. Nah, elah elah. Rumahnya menunggu jangan celamitan, Bang. Nanti kalau emang ini Ya. butuh sama saya, Ah. saya ada kartu nama ini. Kartu nama apa? Dan di sini saya ada apa, jual beli barang bekas. Ada call center saya di situ tuh. Buset, coba dagang duit putus sama barang bekas. Mas, bekas ya. Namanya udah modern, Bang. Pakai kartu nama bener-bener. Ya elah. Udah elit. Oh, gitu. Gitu, Bang. Elit yang begini, Bang, yang begitu. Melilit. Oh iya ya. Ini dah ya. Baik dah, kalau saya mau ini udah siang ini. Oh iya dah. Iya. Ini nggak mau minum dulu. Mana airnya? Ah, sumurnya kering. Bisa, Bang, ah. Iya lah, itu tukang bercanda namanya temen ya. Saya jalan ini nggak bawa motor ini. Nggak bawa motor. Wah, 2 kilo saya jalan. Jalan 2 kilo. 2 kilo. Naik ojek aja, Bang. Ongkos kagak. Nggak punya duit. Kagak bisa perak acan, Bang. Sama. Ayolah. Ya udah, Bang, ya. Jadi, Bang, ya. Ya. Hati-hati. Ntar kita kenalin dah. Ya. Ya. Heeh. Udah, ayo urusin Abang itu. Iya, mau Itu masak kebun ikan. tanemin, Ya, singkong. udah, rewel banget dah. Enaen, dari muda sampai segini tua banget sih banyak banyol aja Rili. Lele, hati-hati. Eh, Mamet lupa ambil air. Gak Di sini aja apa-apa. deh. Sini, Neng, sini, Neng, duduk sini, Neng. Ini begini, Neng. Di depan Mamat. Buset, si Mamat. Berani-beraninya tuh bocah ngerebut gebetan gua. Awas aja tuh bocah ya. Gua habisin lu ya di luar. Gua bilang caplang dulu nih. Mau nyangkut lagi. Mampus lu. Mana lu? Wah, gua mau jalan-jalan gua. Lu mau bantuin gua nggak? Bantuin apa? Kita gebukin si Mamat yuk. Taruh dulu. Lu mukul-mukulin si Mamat bae, emang gara-gara apa sih? Lu tahu kan si Septi? Dedemanan gua, pacar gua. Berani-beraninya itu bocah si keset warteg deketin dia. Dia deketin doi lu. Iya, buset. Bener gondok banget gua asli ngeliatnya. Kita kerjain ini bocah sekarang juga. Bisa jadi, ayo kita Ayo. kerjain. Kita apain ini bocah biar kapok. Kerjain apa ya? Udah pokoknya kita lihat dulu ke sono, dia pulang, cegat. Wuh, Kita pukulin. Babisin. Ya udah ayo. Ayo. Tuh, break tuh. Iya itu. Bisa pecah. Wah. Jangan sekarang mukulinnya. Iya, soalnya ada doi lu. Enak gua ada pacar gua, ntar gua takut dipandang jelek. Iya. Pokoknya ntar kalau sendiri dia lengah, habis sama gua. Lu mau kan pasti bantuin gua? Mau gua mah. Ini teman yang enak mana? Ayo, ayo. Ayo. Aduh. Ini si Septi. Udah sore begini belum juga balik. Jangan-jangan diajak main sulap sama Mbak Tarno. Aduh, kata gua kagak setuju banget. Gua bilang sebentaran. Udah sore belum juga balik. Tar pulang lo, atau sendiri. Ini Pak Tarno golong ulang nih. Belum tahu gua kali. Nah, itu bocahnya tuh. Halo, biarin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Sati. Apa sih, Ba? Marah-marah mulu. Hah? Duduk, Kak. Iya, Pak. Dari mana lo? Dari rumah calon mertua, Ba. Calon mertua siapa yang tujuin lo? Udah sore baru balik. Biar punya pikiran lo. Maaf, Mbak. Pak Tarno. Lu ajak mana anak gua? Namanya bukan Pak Tarno, namanya Mamat, Somat, Baba. Mamat. Tem gua pikirin, mau Mamat kek, mau Mamat kek. Gua gak peduli. Yang penting lu sekarang angkat kaki dari sini. Lu pulang. Udah, Baba, Bapak marah-marah mulu. Ayah kan malu jadinya, Udah marah. jadi, gua marah-marah. Gua minta lu sekarang lu angkat kaki dari sini. Jangan naik gua. Iya. Wah, ini kira gua resep kali. Potongan kayak gitu, gua gak setuju. Mak, Mak takut Mak. Mana nih Mak? Mak, aduh, Mak gimana nih? Pulang aja, pulang. No, Bang. Mana? Lihat si Mamat, no. Wah, iya no. Kita samperin. Nah, tuh si Mamat tuh. Cegat.